Malɛ, malɛ. Malɛ, nɛ da̱rɛ dee ci ben malɛ. Nɛ diɔk malɛ. Mal diaal, malɛ. Yeah, go̱o̱rä wän nɛ ban nɛ liŋ kä di̱i̱t. Ba kulɛ bɛl. Kä mi nɛn in go̱o̱rä. Malɛ, cä yɛn ner yɛn nɛy diaal tɛ. Al ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yeah, tekɛ ta̱a̱ di̱i̱t ti la ma, ti la go̱o̱rä, ti la ŋa mɔc kɛ moral, kɛ la go̱o̱rä kɛ tɔ. Martha, Martha malɛ. Ama gɔaa Martha Nyar Walul malɛ. Ya, cä yɛ nɛr yɛn ɛ diaal tɛ mi liŋ ɛn jɔwdä mɛrɛ jɛ nyuɔ̱th ɛn. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni la Dhi kɛt nyaadaŋ malɛ. Ɛ yɛ ka̱ny yiëë. Ya liɛŋnɛ di̱i̱t ti. Liɛŋnɛ di̱i̱t tɔt. Ba kulɛ jakä wakä mi nan go̱o̱rä. Mi liŋ yɛn jɔwdä mi rɛy anyuɔthä. Jɔwdä mi gɔaa, larä jɛ mi gɔaa. Ɛ man nyagɔn malɛ. Ɛn ŋu mi cu ji̱ rɔɔdu. Go̱rɛ wandɛ, jɛn ɛn kuäär jabɛni lɛy rɔ. Wä bä guut cu rɔɔdu bal bal. Ɛn a dusin. Okay, thank you. Ɛ nyaŋ kuay, nyaŋ muɔ̱ɔ̱n malɛ. An mi gɔaa lo̱ŋ. Ya bakɛ ciɛ but. Ɛ thaarɛ wä kɔn. Dɔn ni wath kä gurwa. Yep. Ya bo̱o̱r cär mi kɛnɛ car agɔ. Bo̱o̱r cär ɛ kɛn yiër. Ya ɣän ba kɛ ti tɔt. Tin kɔn tin lät kɔn kɛ, tin kɔn tin nɛn kɔn kɛ. Kɛn ba thin ruac rɛydiɛn. Gaat Bo̱o̱r Cär la White Army kɛnɛ jiec duŋ SPLM IO. Cia lat duŋ lat. Ŋa̱c kɔ jɛ kɔn ni rɔ kiɛn ɛ ɣöö nɛ Köpɛ ci nɛy ti kɔ̱kiɛn bi ti thi̱n. Ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ ɣöö bi na rɛ kap ɛ kön, ɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi na Bi na rɔ lɛ wä guir, bi na lɛ wä ben. Kä kɔn darɛ ca lar ɛ ɣöö thilɛ mi cɔl ɣa̱c ɣöö. Ci ɣa̱c ɣöö cɛ jɔɔc. Ci lɔcdä tɛth kɛ ti kɔn lat kɛ Marial. Ci lɔcdä tɛth kɛ Thɔr Gal. Ci na cikɛ wiee. Diktor Wukuny la but ɛn nɛ kumɛ Salva Kiir thilɛ jɛ thabu, thilɛ friend. Cɛ wee jäŋ cia jal kɛl walɛ run cɛ i̱ bi ŋa̱c. Cɛ wee ɛ kumɛ kui̱ ɣöö nɛ ŋak yɛ friend. Kɛn gaat in kɔn la wi̱i̱ kɛ ɣöö nɛ mi kä Nuääri li̱w i̱ cɛ gɔaa kɛ kɛ. Diɛw yɛ wä ca ŋäc bä Salva Kiir wi̱i̱ ram rɛy duëël kärɔadɛ. Thilɛ ma kam kä bä mi kual lɛny na wä duŋ tɛ ma kam kɛ kɛ. Cikɛ lɛ te rɛy duël ni kɔn ɣän duël la na ruac rɛydiɛn la ka nɛn kɛ. Ruac it wi̱i̱ thiri rä kiɛ ruac wi̱i̱ kursi kä kiɛ ruac it ni kɛ la nɛn kɛ jɛ kä la liɛŋ kɛ jɛ bä ŋak ciëën ɛmɛ di̱i̱t ɛn. In cɛ lat kɛ yio̱w te ya kam jɛ South Sudan thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ dee ra ɣöö mi ci wä kä tɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ dee yi tëëdu wä muɔ̱ɔ̱c. Lakin leny kɛ ti lät ikɛ tëëdu. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci na loc kä köpɛ ca na ci na li̱w kiɛ ca dey. SSPDF ca joc ciɛ jiɛn tɛth kɛ lɔc nath. Ci lɔc na tɛth kɛ ɣöö li̱w na kɛ ku li̱w kui̱ mɛ kiɛ li̱w kui̱ mɛ kɛn diaal kɛ kɛn South Sudanese. Mi la bi South Sudan ciɛ dee mɛ nhɔk ɣöö bi na li̱w rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn kɛ ɣöö ci dee wen nɛ is enough kɛ lia̱a̱ ci li̱w na kä jalap. Mi kun a bɛ li̱w täämɛ kueckɛ mi näk na. Dee na kula thiec kɛ ɣöö näk na leŋu. Min ku kɔn ni täämɛ kɔn South Sudan ni kiɛ nɛy ti kɔn in te gek kä Kiir Mayardit la Nuäär kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. La yɛn a thiec a ɣöö nɛ aŋu mi tɛ̈r nɛ. Kɔn ko̱r la tɛkɛ hadaf. Hadaf dee ɣöö nɛ tɛkɛ mi ca naŋ kä ji̱ kui̱ lɛ go̱r bi ɛ luɔc jɔw. Hadaf dee la ɣöö nɛ a gua̱a̱du ca kulɛ mac rɛydiɛn. Bi ko̱r ɛ tɛɛr ɛ jɛn tuk ɛ ko̱r bɛ cu tɛkɛ hadaf mi tɛɛri. Bi tɛkɛ subject mi laar ɛ ɣöö ni latdä ɛ nɛmɛ kɛn nɛmɛ. Kɔn nɛy rɔ kiɛn tin ci ta̱a̱ ji̱ kumɛ kä ci ta̱a̱ nɛy ti te gua̱th ni di̱t ɛlɔ̱ŋ bä. Tin ku la muny tama la ca la nɛ a thiec ɣöö nɛ ɛŋu mi näk naan rɔ. Ɛŋu mi näk naan rɔ. Ca na näk kä ko̱r Iraq kɛnɛ mi la cɔal i̱ ko̱r Kaltan. Ca wee kɛ ji̱ IO. Ca kɛ wä jɛ tekɛ ni buthak ni kiɛn kɛ nɛy dee kɔn ni ca na wä nɛy a buthak ni kiɛn jiɛ. Ci ji̱ IO lar wä kɔn thil ni buthak kɛ te nɛy dɔɔr. Buthak na mɛ duŋ ŋa. Cɛ jɔɔc bä ɣöö nɛ cikɛ bär kärɔ kɛnɛ Murlen tin ca naŋ kä Köpɛ. Cɛ jɔɔc bä ɣöö rɛydiɛn ɛ kɛ Ugandin kɛ ɣöö jɔɔc jua̱a̱thnikiɛn. Jɔɔc car jua̱a̱th ɛ wi̱i̱dɛ ɛ ɣöö ca gɔ̱r Republic of Uganda. Ɛŋu kuɛlɛ naŋa ɛn jinsiya nɛmɔ kiɛ ID mɔ. Thaban naŋa kɛn ji̱ Ugandin tin ca nööŋ tin ca moc kɛ yio̱w ɣöö bikɛ bä nyieny kɛ kɔn. Ca wen nɛ ba luɔc thun ɛ Köpɛ, a matter of time. Yeah. Bia naŋ ba lɛ nyɔn nööŋ, bia naŋ ba nyɔn nööŋ, ba lɛ tuath thi̱n. Yeah, thilɛ riɛk. Mi rial yɛr ɔ kä kuayɛ lɛ kui̱, bia naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Bia naŋ kɛ bok kɛ riey nhial. It's okay. Bia bok kɛ ɣöö yɛn cia humanitarian cia jɛ ŋäc. Ɛn kumɛdun cia jɛ ŋäc. Ɣöö nɛnɛ te ɣɔw kɛ mi cɔal i̱ human right. Kä duŋ ɛ jɛ te ɣɔw human right cɛ dee a bok kɛ riey nhial. Cɛ kulɛ bo̱o̱k ni kɛ 2025 mäni täämɛ bo̱o̱kɛ. Kɛ ɣöö nɛ thilɛ jɛ mi ŋäcɛ. Nɛ in te kɔɔrɛ thi mi ŋäc kɛ kɛn gɔaa ɣöö bia yi̱ŋ bo̱o̱k. Kua ben kä nɛy ti kɔn ruac. Ala nuɔɔri ni kɔn ruac. Nuɔɔri ni kɔn ruac mi canɛ wen ni guic kɔn kɛ. Cikɛ mal tɛ gaat tɛ dhɔl mi ci ruac. Cɛ lar i̱ wen ni yɛ mental issue tɛkɛ darjat. Leny rɔ dee mental a derɛ kuɛ. Lakin takɛ i̱ mental bä. Dee mental mɛ dit dee guan dee cɔl i̱ ɛ yɔŋ. Ya nɛy ti kɔn ruac kɛ nɛy ti carä la kui̱c ŋäc kɛn. Canɛ kɛ bi cɔl i̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Kä cakɛ bi cɔl i̱ kɛ bär. Kä cakɛ bi cɔl i̱ murle bikɛ ŋut kɛ mi cɔl kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛn ba kulɛ la̱r kɛ ba kulɛ jiöl ni kui̱c in cia mɛ gɔaa kɛ yɛ lakin cä gɔaa kɛ kɔ. Kuakɛ yɛ läŋ ɣöö kuɛ amiɛr. Ɣɔw thukɛ. Ŋuani wä kɛ thuɔ̱ɔ̱. Mi lar kɛ jɛ ram kɛl mi dhol nuɔrä kɛ dhol lɔkä. Ca wee ci na wiɛ. Pan kä social media ci nɛy ti ci na cikɛ wiɛ. Te nɛy ti wiɛ ti par riɛkdiɛn go̱lä. Kɛ ram par ɣöö nɛ ca köpɛ ŋu ca käpɛ. Ayo. Ram ɛ kulɛ par ŋu ca köpɛ käpɛ ayo ram mi cɔl i̱ gat ɣöö ma̱y. Kä cɔl ani puɔl naŋ ɛ ɣöö muɔc rɔ kɛ mäc luɔyɛ kä köpɛ. Yani magul. Ca köpɛ dee ba̱ny thɔr gaŋ. Ca dee kulɛ ba̱ny thɔr gaŋ dee kulɛ ba̱ny ŋak käŋ köpɛ duundɛ. A dhɔrɛ mi ca dieth thi̱n bɛ yi̱ŋ gaŋ. Wi̱i̱ naath ɛ ɣöö cia köpɛ gatdɛ cia dee ba̱ny thɔr gaŋ. Rɛy lɔɔkä mi nan kɛɛliw bia ba̱ny thɔr gaŋ. Mi riɛkdun ɛ thɔr gaŋ. Mi riɛkdun ɛ Marial Gatluak. Riɛkdun ɛ Wutɔŋ Liɛw. Mi riɛkdun ɛ Luk Bayä. Bia bikɛ yi̱ŋ ten dhɔr nan. Ala kumɛ kä gaat dhɔaar. Ku wiee kä cɔl ikɛ kɛ nɛy ti kɔn. Tha̱a̱ŋdiɛn thilɛ kɛ assignment i̱ bä ti dee wek kä ko̱o̱r cikɛ gat wek guɛy jɛ ɛn thilɛ assignment. Kä SPLM a kun nal inä walɛ nɛy diaal cikɛ te rɛydɛ. Ca jɔɔny nɛy diaal. Cäŋ kuɛ kɔlɛ bä nään tämɛ. Näk ni nɛɛkɛ. Mi ci wä ben tekɛ IO mi ca ben puɔm kɛ gua̱a̱th ëëdan nɛ ca naan näk kɛ 2013. Ca puɔm bä kɛ nɛy diaal i̱ nɛy diaal ci wä thi̱n. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱. Tëë nɛy ti ruac ɛ ɣöö nɛ cuɔrɛ jal lar ɛ ɣöö nɛ kä nɛy ti la but i̱ biba, Doctor Machar biba, Doctor Machar biba. I̱ kɛn i̱ kɛ nɛy tɔ̱ muc yɛn ni Gat Machar yɛ. Ɣöö Gat Machar ɣɔw duɔ̱t te rɛy rikä. Ko jakä thi̱ji̱n. Ca dhanɛ dee ca woc ala position ɛ ca woc cɛ duɔth ala la muathin. Cɛ la vice president ɛ pat ɛ ci wä. Kä nɛy tɔ la ruac kɛ guɛy kɛ jɛ kɛn ni kɛ nɛy ni kɔn la but i̱ biba Doctor Riek Machar ci mi lat jɛ kɛn dee IO dee ra ɣöö kɛn kuec kɛ jɛ ɣöö nɛ. Ɛŋu dee jiääk rɛy dɛ mɔ lo̱k ni liɛŋdɛ. Lakin ɛ duundiɛn ba pal ŋa? Ɛ duun Doctor Machar ba pal ŋa mi ca bi lar i̱ biba yɛ mi la ina but i̱ SPLM wayɛ, Salva Kiir wayɛ, lar yɛnɛ. Mäni yɛn Nuääri. La raan a lar a bɛ tetdɛ lɛl inɛ. Salva Kiir wä yee. Mi tok raan ruac. A wä kä Doctor Riek Gai, a wä kä Ezekiel Lol, a wä kä ŋa. Yuth yɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä bä wä na kɛ riey nhial näk ɛ caap, näk ɛ gaat, näk ɛ män. Kä ca yɛ päl ɛn wä yiëë dee lar kɛ jɛ wä yiëë. Ɛ ɣän ɛn ɛ luk mi thil gua̱a̱m bɛ jiɛ ɛn luk ɛmɔ tëë yɛmɔ yɛn nɛy ti kɔn la yɛn naath a lueek inɔ. Gua̱a̱ yɛ thil gua̱a̱m bɛ jiɛ. Kɛ ɣöö kɛ nɛy tin kɔn ca lar ɛn ɛ ɣöö thilɛ ɣa̱c ɣöö ba go̱r ɛ lɔ̱ɔ̱kä. Ma bo̱o̱r dhɔl. Kuec jɛn te ma bo̱o̱r Junub ja wä ni diɛn. Ca kä wa̱a̱t kiɛ te kä Laŋken kiɛ cɛ loc kä Jubɛ. Cɛ wee thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ba go̱r kä rɛy lɔɔkä wanɛ mɛ. Inɛ it kɔn in go̱r kɛ ɣöö bikɛ ɣa̱c ɣöö support i̱ bɛ wä ni kä dɔk. Kuak ɣɔn cieŋ nan lɛ päl ɛŋa bi lɔ wä thi̱n. Ci mëë ca ji̱kɛ joc ni rɛy lɔɔkä ci ji̱kɛ jiɛɛn ni kä lɔw raar cikɛ wä ca wee ci dee mëë ca rɔ jiɛɛn ɛ cɛ ko̱r lɛl ɛ cɛ ko̱r. Ŋa̱ckɛ mi la̱t kɛ ram mi te nhiam ko̱r ji̱ ram mi nan ci te ko̱r la ŋi̱c tuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ko̱r dee lɛl inɛ kä dee lɛl inɛ. Cɛ rɔ kɔn kɛ kuet kurɛ. Ko̱r ram mi nan mɔ cä jan ku kurɛ cɛ jaw la rɔal ɛ lo̱ŋ ɛ leny ni ram mi kuet. Jɛn dee kɔn la kɔn a rɔal ɛ lo̱ŋ. Ya ca duun ni dee kath kɛ yat. Bɛ wen nɛ. I̱ dee rɛy cu kuɛt inɛ kä dee rɛy cu lɛl inɛ. Kä jɛn ɛn te nyuurä jɛn ciek ɛ kɔn. Täämɛ banɛ nyuur wi̱i̱ kursi ni kɔn kɛ talapon ni kɔn banɛ lar ɛ ɣöö ca ko̱r yar ɛ plan. Kä ji̱n puɔ̱ny ni ko̱r dee lɛl inɛ kä dee lɛl inɛ kä ji̱n ci te rɛydɛ. A ɣän ni ca gɔaa kɛ kɔn. Ca kɔn jiök kɛ ɣän cä ruac kɛ duŋ dhɔn nan i̱ cɔal i̱ Panan. PG Macar. La thia̱a̱ŋ jɛ in ciöt PG Macar kɛ thia̱a̱ŋ ŋäc ɣän ɣöö dee cɔl i̱ Gatjiäk Macar. Kɛ dee cɔl i̱ Gat ŋu Macar. I don't know. La thia̱a̱ŋ jɛ ɣän inɔ. Ko cɛ la ni ji̱ kɛnɛ pi̱i̱dɛ. Derɛ kula pal Gatjiäk Macar kɛ derɛ kula pɔw mɛ kɛ Peter biɛ ŋa̱cni jɛn. Cɛ wen nɛ yɛn ni cuɔr rɔal yɛn ji̱, yɛn ji̱ köpɛ ko köp puɔ̱nydɛ yɛn ɛ buɔdɔ. Yɛn Lɔw cia dee rɔal kɛ ɣöö guɛcɛ kɛ kɔn ji̱ Bentiɛw dhɔra jɛ nyuur cɛ rɔ pal piny kɛ kuma rɛydɛ. Kumɛ rɛydɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy lar kumɛ dak kɔn Lɔw cä kɛ bi waŋ kɛ weŋ ɛ waŋ ɛ Gatluak Majiök. Ba kɔn jɔkɛ mi lar nɛy. Ci na rɔ pal piny kumɛ ca rɛy dhɔaar rɛy tämɛ ci na nyuur thil duɔr kɛ ɣöö köpɛ mi nan ɛ wudut. Ɛ buɔdɔr, ɛ buɔdɔr ŋa? Gua̱ndɔɔŋ, gua̱ndɔɔŋ, guudɔɔŋ ni Salva Kiir. Jiäkɛ jɛn buɔdɔr nan tɛth thi̱n. Ca bä lat kɛ ben South Sudan. Ɛ buɔdɔr mi yɛ ji̱kɛ cak thi̱n in gua̱a̱ndan. Buɔdɔr lɔkä la bi bo̱o̱r cieŋ ku kɛnɛ bi bo̱o̱r lɔkä. Ciɛ buɔdɔr mi bɛ bɛ lɛk yɛn ba kulɛ wen inɛ i̱ ciɛ imɛ ci nɛy lat kä ciɛ lɛl nɛ kä ciɛ dee bɛ lɛl nɛ la ciɛ buɔdɔr i̱ ca control PG Macar. Wi̱i̱ war wi̱i̱ yo̱o̱. Ji̱n ani. Köpɛ ya control ɛ PDF, ɛ P, ɛŋu, SSPDF. Cɛ rɔ bi nyɔk jiɛn thi̱n ɛmɔni cäŋ kɛl. Magula. La Nuɔr, gat Nuɔr a ruac a bɛ rɔ thuɔ̱k piny inɛ kɛ mi kui̱ rɛydɛ. Kä magula. ca control ciaŋdan kɛ ɣöö ca kɛ jiök kuɛ control. A tɔ̱ mi ji̱ kɛ wee go̱o̱r kɛ jɛ kɛn ŋa̱n ca nyɔn nööŋ kɛn. Doctor Okony la but ɛ kumɛ Salva Kiir thilɛ friend, thilɛ mind du thaap. Dhi thaap i̱ yan ko̱ tɛr kɛɛl ɛ walɛ ma pek. Kɛ nɛy ti kɔn tin te kɛɛl kɛ jɛn täämɛ. Ɛ wa kɛ nɛy ti kɔn ɛ yar kɛ ko̱r kä kɛ nɛy ti kɔn nak kɛ kɔn. Cuɔnɛ lɛ wi̱i̱ kɛ duundiɛn ɛ. Kuarɛ wä gɔany kä rɔɔdiɛn ɛmɛ go̱o̱rikɛ. A ku ciek ruac wut ɛmɛ dan nɛ jɛn ɛnɛ jalat kɛ ri̱i̱t ri̱i̱t ɛn jɔk ɛmɔ. Nɛ ri̱i̱t nyieny ca ku lɛ buŋ kä ca yoc cik ca kä cu rɛy yuwä. Ca ku lɛ thiec kɛ nam ɛ yi̱ nyieny ŋa ca buŋ cɛ wä jalat kɛ ri̱i̱t ri̱i̱t ɛn jɔk ɛnɛ. Ɛ wa ca ŋa buŋ bal ɛ wä ca buŋ. A tämɛ kuɛ wä lat a ri̱i̱t ri̱i̱t ɛ wuni mi ɛ wa ca yɛ joc ɛ wa ka̱n yɛ joc. Ɣän nɛnɛ mi lat mi kui̱ tharɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi lat mi ken mɛr cieŋ thi̱n kɛ ɣöö kɛ naath jak yɛn kɛn lɔw ni te yɛ kɛɛl kä Jubɛ. I̱ ji̱ Macar, you thinking ni lɔw kɛn nɛy ti kɔn tekä Jubɛ ji̱ kɛn. Wä gaat rɛy nhial, juɔc kɛ gaat rɛy nhial kä ci kumɛ jɛ lar. Lar kɛ jɛ ɣöö ca i̱ ci humanitarian mɛ wä kiɛ World Food Program na la luäk ji̱ nɛy diaal. I̱ ca lɔw bi, i̱ ca kɛ bi luäk. Ɛ lɛ cikɛ wä gua̱a̱th mɛnɛ jɛn ba wä luäk thi̱n. Nyuɔthɛ kɔ gua̱a̱th kä joc yɛn kɔ. Cuathɛ tiey kɔ kä jiö na kɔ nɛɛkun. Imaar ma kuɔlɛ cäŋɛ ni ɛ ma lɛt. Mi ti gat dara mi gat ben cam walɛ kä run nyɔk ji̱ jiö ban mi̱th kɛ diri ɛnɔ. Ɛn a thilɛ a ɣöö tɛ ko̱r lɔw ka̱n ko̱r päl ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ. Ɛ ɣöö mi tɛ ram mɛt yɛ ɣöö lɔw ya ko̱r päl. Ŋotdɛ kɛn yɛ la thuɔ̱k. Ca jɛ bɛ wä nööŋ kɛ wä bɛ ben bɛ gaat lɔw kä bɛ kɛ ben kap bɛ cɛ rɔ mucni kɛ dɔŋ ni ri yɛ kɔc ni ro̱o̱l yɛn. Ŋäcɛ koc dɔŋ ni kä kui̱ dapdiɛn ni gaat ɛ ɣöö la ka dapkɛ. Kuɛl ŋa̱cni mɔ kam ti ya kap ti a dieth ji̱kiɛn cɛ kula kumɛ North America kɛnɛ Europe. Tin te män ti ca dap go̱o̱r kualɛ go̱o̱r ɣä mi ya ram ni tekɛ mäc kalɛ ba wee gat luɔ̱ŋ röm ba wä naŋ ba wä rɔm ni gat raardiɛn. Kä lo̱k jɛ ɣöö bɛ rɔ go̱o̱r gatdɛ mi la gatdɛ pan. Kä nɛy dee kɔn ɛ ciɛ nööŋ. Bakä gaŋ ɛ nɛɛkiɛn. Bakä gaŋ ɛ gaatkiɛn. Bakä gaŋ ɛ gua̱nikiɛn ɛ gaat. Ba män gaŋ ɛ cɔwkiɛn. Ba män ɛ di̱t ɛ ciëmɛ ni ba nɛy gaŋ ɛ gaatkɔ. Wanɛ ben kä ɣöö ni i̱ ca dee kumɛ ca joc rɛɛk. Dee kumɛ cɛ ɣöth ɣɔr ni cäŋ i̱. Cɛ kɛ nɛy dee guic i̱ yiëë dɔ̱ŋ dee la riɛk dee cɛ kɛ ɣööth ca ba̱ny ni kɛ nɛy dee kɔn in cɛ lar ɣöö i̱ bi lɔ li̱w kɛ ɣöö nɛy dee kɔn i̱ ba̱ny piny bikɛ lɔ li̱w. Kɛ ɣöö riɛk ga̱a̱c in a jiön ɛnɛ mi wiɛ min thɔ̱r ga̱a̱ŋ mi wɛ wä ben kä dɛny jɔk i̱ lar ɛ jɛ ŋa. Cu thɔ̱r ben cu lar jɛ puc ɣöö i̱ thɔ̱r ben jɛn ɛ wa bo̱o̱ni dɛny jɔk. Aŋa jiɛn ni rɛy dhuaar bä ram wä thɔr lar. Wä i̱ thɔr ben cäŋ. Dee kulɛ mat kɛ nuɔri dee kä lar jɛ gua̱a̱th thar jɛ nɛn ba na wä bä. Kɛ riey nhial. Mi luni ɣöö ni nɛ tin lat kɛ kumɛ. Kumɛ dan kɛ kumɛ dan ni kɔn raar kɔn diaal ti ram mi kän boot kɛ ɣöö ni nɛ i̱ cakɔ unity go̱o̱r. Kɛ duŋ te kɔn kɛ unity diɛw jɛ tämɛ cäŋ ni Salva Kiir yɛ dee ŋot kuäärɛ. Kɛ ŋa̱cni jɛ ɣöö jalaap liŋɛ ni ŋa. Luthɛ ni ŋa? Luthɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë cual kɛ rɔ nuɔ̱ɔ̱ri jäl kɛ kɛɛl. Ɛn tämɛ ji̱ Nuäär ti ben ya ben da̱a̱k gat gua̱ndiɛn. Cikɛ tekɛ tuay mi moc kɛ biɛl. Cikɛ tekɛ tuay ba control kɛ ɣöö mi waw woc thi gua̱a̱m ban lɔ mi̱th thi̱n. Yani mi̱eth kuän ca la̱th ni ɛ nhiam. Thilɛ ɣɔw tät miɛ kä dhɔr, thilɛ ɣɔw ŋu, thilɛ ɣɔw leŋu. Kuän, kuän. Ala wur mi di̱i̱t mi ca gar. Kɛ mi ka̱n a gar dee wen nɛ. Ɛ kɛ dee gaat dee kɛ gaat jur in tɛrɛ mi kɛ ca ŋic kɛ gaat ni ka̱n gar in tɛm. Na liɔm kɛ rɔ kɛ nuɔɔri kɛ ja̱a̱ŋ ci ŋic ɣöö gar in diɛn. Kɛ ka̱ gar. La wur mi di̱i̱t mi ci ga̱r kɛ diaal rul. La jiɛɛr ɛ bɛ wä lan ni ti ca dee lan yɛn dhɔl mi duŋ tin dieth ɛ pan cɛ kɛ lan. Ca kɛ leny ɛ dhɔl in tiɛn ɛ kɔn in tekɛ social media. Ca kɛ leny ɛ gaat gankiɛn ci tɔ̱ gaatkiɛn bä. Kɛn ti kɔn cikɛ dee a kɛykiɛn. Ɛ wä kɛ cäŋ kuɔth. Ɛ wä kä dhol in cɔal i̱ mak thia̱a̱ŋ. Kä nɛy diaal ɛ cikɛ kɛykiɛn. Kä mi lat kɛ riɛk nuɔ̱ɔ̱rä kɛn la lan a lat la duundɛ. Kä ji̱n ɛn ji̱ ram mi lat kɛ riɛkdu kui̱ riɛkdu. Wi̱ni naath i̱ cɛ dee ma gula i̱ dee köp i̱ dee bany thɔr gam. Wä nɔmɔ rɔ yɔth thi̱n pälɛ ni tuar. Nan min kɛtdɛ min jiäkä mi camɛ bä go̱o̱n tuar min nan ti̱i̱kɛ mi camɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ciɛ luɔc ja̱a̱ni ɛn tuar ɔ. Puɔ̱ny ni kua̱r ɛn kɔn muɔc kɛ tëëdu bä. Ɣöö nɛn kä ɣöö nɛn ɛ yɛn dhɔr nan ɛ ci dee dee mɛr jiɛn thi̱n kɛ ɣöö jɛn nɛ ɛ a köpɛ ɛ cuɔrɛ jɛ guic ina kɛ ɣöö jɛn ɛ yɛ buɔdɔr yɛ wä duut. Wä duut ŋa kɛn wä ŋa. Ɛ wä duut köpɛ la county kɛnɛ Bony. Ɛn county puɔ̱nynɛ jɛn te wä duut ɛ ba kulɛ cɔl ɛ county duŋ Jɔŋlei. Jɔŋlei bɛ kulɛ wa South Sudan. Ikä ya dhɔr control. Dee control walɛ kä run kui̱ yɛ gua̱a̱ndɛ wä thi̱n. La loc kɔn a tɛth mi ci duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk ca na joc kɛ ci ko̱r mi cɛ gɔaa. Cɛ rɔ lɛ gɔaa kui̱dan banɛ la moc kɔn kɛ emotion mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö mi ci lɔcdu tɛth. La wi̱i̱ kä tin dɔ̱ŋ ci dee lat. Tɛth lɔaac kɛ rɛw. Ɛ ɣöö mi dɛɛr kɛ ko̱r nɛ i̱ thil mäc i̱ di̱t kä thil thor biɛli. Kä bikɛ rɔ yi̱ŋ rialikä a bikɛ tekɛ mi nyuɔth kɛ kɛn nɛmɛ ca kɔn lɛl. Dee lar nɛnɛ a Kuoth Nhial kä puɔthɛ. Ko kɛn thilɛ mi ca wä go̱o̱l a wa go̱o̱r kɔn guɛn ɣɔ̱kiɛn. Ya, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thiaŋ, kä ji̱ Makuei Bol. Mi kuanɛ guic ɣän nɛ ŋun la kumɛ ji̱ wä go̱o̱r gua̱thni kɔn te la dho̱r kɔn. Ɛŋu go̱o̱rä ni county ni kɔn ɔ? Ɛŋu te rɛy county ni kɔn ɔ? Yɛn ti kɔn ni kuɛ county ni lɛ represent kä Boroman kiɛ kä Wazara kiɛ kä Wundiɛn. Yɛn la yɛn a guic yɛ leŋu mi go̱o̱r kɛ kumɛ South Sudan kä county ni nyin Nuɔrä. Kä cɛ Nasir, Ulaŋ, Akoba, Nyirɔl, Uror, ɛŋu go̱o̱rä thi̱n ɔ kɛ yio̱o̱t kɛ Pangak? Ɛŋu go̱o̱rä thi̱n ɔ kɛ ji̱ la tɛ mi la go̱o̱ri? Mi cikɛ a nɛy ti ca yi nyan ɛ kɛn ɛ ni̱n ci wee lätdi mi ca wee pen yɛ mi ci wee lätdi ten miɛ. Bɛ dee ni bar la dup ba wee ca car bi lat. Ci bi la go̱r ɣä bikɛ näp ɛ ji̱n kum bikɛ yuk guiy ɛ la manatik makfula. Bikɛ päl. Peter malɛ. Bikɛ päl bakɛ cɔl manatik makful bakɛ päl. Cikɛ bi lɛ wä kä te mi bikɛ rɔ ruac kɛ ruecdiɛn wi̱ni mi kukɛ mi̱th kukɛ gɔ̱a̱r cikɛ gɔ̱a̱r ci lat mi go̱o̱r ji̱. Cäŋ ɛn ci mal te wanɛ mal man nɛy diaal kɛ duɔ̱ɔ̱p ben. Mi dan rɛy dhuaar a kɔn Lɔw ca cɔl i̱ ɛmɔ na thak mi puul a rɛy Lɔkä kɛɛliw. Ca gääk kɛ mi nan ci jalap ɛ jiɛn thi̱n ɛ thil ko̱r. Ci na lɔ cieŋ thi̱n. Ca yɛ go̱r bi jalap bi ben rɛy. Cɛ lɛ luny kä köpɛ cɛ luny kä wa̱a̱t. Jalap cuɛ cɔl i̱ kɛ mɔ na thak mi puul ɛ thil ram dee la dee wä thi̱n. Ko cɛ kɛ päl a kä ku te ta̱a̱diɛn. Ma kä nɛy rɛy a tän mi a go̱r a kɛn din. Ɛŋu kän kumɛ South Sudan kän ɛ lil county ni tɔrɔ. A ɣöö mi cɛ wee naŋ ɛ duel gɔ̱rä wee lät kä Wulaŋ mi ca kulɛ wädä. Derɛ kulɛ ruay mi cɛ duel gɔ̱r wee naŋ ɛ jɛ kiɛ naŋ ɛ duel wal wee lät kä. Wee lat kä Nasir. Derɛ kula jɛn nan dee kula tuk. Mi cɛ wee tɛk mi wal rɛy Lɔkä. Ka zɛn ciɛ kɔn Lɔw raa thin ɛ pi̱i̱ pi̱n kɔn lät kä kawai. Ɛn pi̱n yak wä lɔ dääk kɛn cieŋ i̱. Cikɛ lät kɛn. Lät kɛn nɛy ti ca rial kä ɣöö nhɔk ɛ tek nath. Kä te ca wä gurɛ ki te ca wä guarɛ kɛn nya gurgur. Mi duŋ la jiɛn ɛn kumɛ bɛ dhɔr bɛ cu destroy bɛ cuath. Thin nɛy ti dee ŋut ciɛ kɔn bä cakɛ dee te kɛɛl yɛ. Kɛ mi jiɛn a wat thin mi cɛ lɛl a wat thil mi cɛ cuath thin thil mi cɛ cuath a köpɛ. Ciɛ wä. Ti nɛy kä Katum nyieenyɛ kɛ nɛy diaal lät kɛ ɣän ni Peter Gatkuɔth Mathiaŋ ram kɛl. Ɛ kɛn wathara ni tëë kä Sudan. Wä na nyieny raar bikɛ wä nyieny bikɛ rɔ wä thu bikɛ wä nyieny kɛ jiɛc bikɛ luny jɔw. Kɔn nɛy tëë kä Katum la kɔ caak kiɛn thil mi lat kä kɔ. Ɛ kumɛ näk caap ɛ ni yɛn panykun yɛn nɛy tëë kɔn i̱ te ni̱n kɛl ɛ jalap. Cia dee guic ɛn gɔŋ kum mi la bär bɛ lo̱c cam ni kä 2013 cia dee ŋa̱c ɛn kum ni mi ciɛ kum. Ɛ kum a dhɔaar mi ci rɔ kulɛ jiɛ gua̱a̱th ci rɔ kulɛ jiɛ mäc ci rɔ kulɛ jiɛ buɔ̱m. Kuɛ mɛ la lat kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛnɛ gua̱ndɔɔŋni kiɛn kuɛ lɛ bä luɔ̱c kɔn. I think dee guic inɔ ciɛ ɣän guic inɔ. Kuäär Salva tɛkɛ 20 mi ɛ jɛ thiec jɛ thi̱n cieŋ i̱. A lar da rɔ yes rɔ duŋ South Sudan. Cɛ wee mi wi̱i̱ kä mi wi̱i̱ rɔ ja̱a̱n di nuɔ̱ɔ̱ri di kɛ jiɛ thi̱n cikɛ lät ni wal. Ya ko̱r a rum bek kä nuɔ̱ɔ̱r in ci lät kä kɛ wi̱ni mi dee gui̱ni ɣöö jɛn Marial. Kiɛ gua̱n Marial. Ala bi luɔr. Kui̱ nuɔ̱ɔ̱r diɛ. Kä mi ca wee kuɛn kɛ kɛn ciɛ man nan rɛydan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci wee bi rɛy lɔkä bikɛ bä kuɛn. Dit te ni̱n diaal kuɛn kä cikɛ rɛ luäŋ. Ci wä kä Nasir bä dit kɛ jiɛ. Ci wä win diɛn dit kɛ jiɛ. Lakin mi ci wee wi̱i̱ kä Warap thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dit wä jiɛ. A ca ka̱m kuäär. Kä kɔn wanɛ mɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi ci cieŋ rɛydiɛn. Ɛ ji̱ ram kɛl mi thil cie mɔr la kap kɛ ji̱n i̱ wi̱cdiɛn ɛ kɛn. Mi kun nɛy lɛ näk walɛ. Kɛ ɣöö nɛy dee wa jiɛ dɔɔr ɛ ga̱a̱c tut ɛn ɛ kuany lat jɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy dee wa jiɛ. Cuɔ kumɛ wä ka̱m Gäräŋ. Kun na lɛ thuk walɛ. Cuɛ näk na yo̱o̱ tuɔɔk ni Gambir ba mi duŋdɛ ɣöö cä kɛ näk kɛ näk ɛmɔ näk kɛ näk ɛ Salva Kiir. Derɛ kula ni dɔ̱ŋ derɛ lar jɛ mi dan mi cɛ kulɛ mi ci Gäräŋ mi tëë kä cɛ kum mi naŋ derɛ lɛp lar ɣöö ni nɛ mi dan yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ca yɛ kum ɛ Gäräŋ la wee yɛ näk kä sijin in do̱rɛ mɛ ɣän bä yɛ näk nɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Derɛ lat inɔ. Kä diɔt rɔ lar ɛ jɛ na. Nyuuth jɛ yɛ. Ɛ ɣöö mɛ yɛn ca yɛ na Gäräŋ. Na lu luaani na wiee wi̱i̱ni na ruɔ̱n cuɔl, ruɔ̱n wuni cuɔl piaani. Nakä kä Bilpam di wä sijin. A yɛn kɛ ba wä duec bik wä li̱w. Gua̱a̱r lɔkä diaal dhubat te jiɛn rɛy lɔkä la dhubat majalis. Ca wä nä. Ustadhni. Ca wä nä. Ka kul nä kɛ nä mɛ. Ma kualɛ nɛnɛ te ma nak kɔn. La käp yɛ ba dɔp i̱ cɛ ingilɛp di lat ba yok käp ba kä thɔrɛy bikɛ wä ria̱r wini mi. Ɣän ni nɛ te ma ci Salva Kiir a nyuɔth kɔn ci ni mɛ ca lar. Ni ka Solomon a ɣöö ca yɛ duɔ̱c a gua̱a̱r kɛ wanɛ kɛ ɣän mi wa ben kuäärä bä yɛ duɔ̱c kɛ jiɛth. Ca lar i̱ ca kɔn nä mi dan lakin ŋot ɛ ba yɛ na jɔc. Kä tämɛ ŋot nuɔ̱ɔ̱ri kɛ muk kɛ kumɛ, kumɛ, kumɛ. Ɛ kumɛ. Lakin ɛ kumɛ ŋu mɛ go̱o̱rɛ. Kä county ni ti thil tät miɛ mi ɛ naŋ thi̱n. Ti kuɛl ɛ däni ti yal ɛ bä ɛ ka waay kuɛl ɛ nyɔn ɛ kɛ däk. Yɛn guiy nɛmɛ kumɛ. Ɛ kumɛ kɛ ɣöö canɛ bo̱o̱t kɛ ɣöö ni bakɔ infisalin. Ca go̱o̱r kɛ unity. South Sudan yɛ bä raar ci bɛɛr ɛ cuɔ̱ŋ ca mɛ nyɔk loc kä Sudan. La Sudan la um. Ca bi nyɔk loc jɔk bi ŋut mi cuŋ a la South Sudan. Lakin go̱o̱r a lat. Go̱o̱r a ko̱r, go̱o̱r a bi na li̱w. Kɛ bɛ ku la South Sudan mi puɔth puɔth. Ɛ ɣän yɛn nɛy ti kɔn in tɛth lɔckun. Kamnɛ jɛ ciɛk. Kamnɛ jɛ ciɛk kɛ ɣöö nɛ tɛth lɔaac gua̱a̱. Kä kɔŋnɛ Kuoth Nhial a tɛth lɔaac. Bɛ yiey diaal in kɔn i̱ jiɛɛn. Danɛ Kuoth tɛth nhial la kuanɛ Kuoth kuanɛ liak. Kä kuanɛ pal kɛ kui̱ nɛɛni kɔn yiey diaal in kɔn i̱ tɛth niɛn. Ɛ ɣöö wä kɛ thi duer kɛ ɣöö nɛy ti wa nän kɛn ɛ ɣöö kiɛ. Ti wa raan man ni ciendɛ. Cä ŋuɔ̱t na luk ɛ kumɛ. Mi li̱w walɛ ɣöö ca i̱ bɛ ma ciëndu. Ya, kuɛ di nɛn di kuaŋ a trap a kɛn di kuaŋ a yuat kɛ kä. Kuɛ jɛ ram mi pɛrɛ na kiɛ ciɛ pɛrɛ na. Mi ca i̱ ma ciëndu. Cäŋ a rol ka wa̱i̱ na mi ca i̱ ma ciëndu wi̱i̱ ran bɛ nä ɛ self defense. Luni ɣöö ca i̱ bi kum ɣöö kuɔm ram mi näk ran wi̱i̱ cärä. Kä yɛn nɛy ti kɔn in ci wä rɛy kä köpɛ gaat kä ŋot kɛ mi nan kɛ kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈. Kɛ ɣöö duundan kɛ ciɛ mandan kiɛ duundan kɛ kumɛ. Lätdɛ ni lätdɛ ɣöö ni bɛ kɔn nä. Kɛ ɣöö jɛ rieydiɛn la duäcɛ kɛ wäär. La bɛ kɛ thok thiaŋ cuarɛ yɛ go̱rɛ ɣöö bia la ta̱yɛ yɛ gua̱thni ti kuer. Bia rɔ cuarɛ i̱ buɔt buɔ̱ni ɣöö bia guic mi ya thiaŋ. Bɛ wi̱cdun bath kä wi̱cdun te jiɛnä. Kɛ yɛn la bɛ dee ni lakin muɔth ni in tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö bi raan loc ciëndɛ. Ɛ yɛn a duelɛ mi ya däpä bɛ dun ɛ wä nyɔm mi go̱rɛ bɛ buɔt. Lakin guɛcnɛ juɔk. Guɛy nɛ juɔk bi ko̱r bɛ wä cop wunidiɛn. Kɛ wä ca wee Kuoth i̱ luakä jɛ kɛ yieen. Banɛ guɛc juɔk ɣöö nɛnɛ Kuoth ba luäk ɛ yieen kɛ banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ jiök ɣöö nɛnɛ gaat. Ŋuɔ̱t ɛmɛ ta̱yɛ yɛ kui̱ yieen. Kɛnɛ dɔɔŋ. Pa̱ny dee ni ŋa̱c ɛmɛ ba lɛl ɛ kɛn. Kä ko̱r bä mi cɛ rom kɛ rom dan kɛ riŋ wi̱i̱ dan ɛ cä nɛn pan kä social media cä gɔaa bä. Cäŋ ɛ pan mi cɛ go̱r jɛ ɣöö nɛ ɛ kän wi̱i̱ te kä kɔ̱kiɛn. Derɛ kɔn moc tathir mi di̱i̱t. Kä wuɔrɛ wur na rɛy rɛ̈k ɛ kööp dee yɛ bä. Kɛ kumɛ Salva Kiir cɛ ŋa̱r. Ana nan kɛ rɛk. Rɛk a ku te ni kumɛ thi̱n. Kɛnɛ nɛy ti kɔn in ba wuɔr duɔ̱ŋ kɛ nɛy ti nɔŋ mi mac pɛn ti rɛ kuny macdu. Ni ciɛ ji̱n dey. Kɛ kɔn go̱o̱r kɔn i̱ ɣän nɛ banɛ luäk ɛmɛ gaŋ kɔn i̱ bä. Kä ba kɔn gaŋ nɛy rɔ̱kiɛn. Kumɛ Salva yɛ thil ram liŋɛ. Cɛ thil dual. Kɛ kɛ Ugandan kɛn ni ŋot kɛ mi jɔc kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Mi nɔ ni ɣöö nɛ mänä kɔn bä banɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa. A lɔcdun tɛth kä lɔc nɛn kɔn ɛ ca nɛɛkiɛn juɔcɛ kä wi̱i̱. Kɛ ɣöö canɛ kɔn wi̱i̱ mi lɛk la wi̱i̱ ɛn tɛm bä ca dee la riɛk kɛ ɣöö wi̱i̱ gua̱l ni ɣöö kä kɔn South Sudan ni. Mi canɛ la gua̱l thilɛ mi jiɛ gua̱l kɔn ni jɛ. Ani gua̱l ni jɛ. Kɛ gua̱l lɔŋ bia tekɛ mal. Jɛ ɣöö ni nɛy ri kɛ ni kööbɛ ca control SSPDF, ci thil gua̱a̱m bɛ wä thi̱n, ɛ control kɛ li̱w. Thil gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. Jiök ni yɛ cɛ jiɛɛn already. Ca I think luny ni thi̱n bɛ ta̱a̱ nyɔk naŋ jɛ. Thank you, kɔn nhial kɔn.